uthi uYohane apha uthi uYohane thina sinabudlelwano noThixo ngoku siyahlalela nani nibe nobudlelwano noThixo iza kwenzeka kanjani lelo ngokuba ezi zinto thina sizaziyo athi okube khona eqaleni sakubona sizakuphatha ngezandla zenu masinixele kona okube kulilizwi lobomi babukuye uKristu. Okay, uthi ezi zinto ke ngoku sisabelana nani ngazo ukuze nina nibe nobudlelwane nathi. Ubeke nabana ubudlelwane nathi niyakuba na ubudlelwane noYise kuba nathi sesinobudlelwane noYise naye lonyana sesinalo ubudlelwane naye. So ndinalento ithi ke ngoku ukuba omesti kungangaba baqhubeleka bamane besivuselela ngenyanga nje basibanomhlangano ngenyanga le vision nalombono banawo bawufumene kuThixo kuba bamane besikhumbuza ngawo siyakutyhilakalelwa nguwo nathi sibe nobudlelwane nabo sikwazi ukusebenzisana nabo kube khona impumelelo. Ndinanto ethu okunye kuzophuma kanjani ngoba ndicinga into uba lingakhona ithuba lokuba wena siphume kuwo lambono possible ingazenzeka. Ufumanise uba mna nabazalwane enhlangana nabo eMandela ndiyazithetha izinto zami endizithetha ufumanise uba sesinenye thina iversion yolukholo thina sihlele eMandela abanye bahleli kwenye indawo baneyabo iversion yokholo esethu baneyabo indlela ababona ngayo andithi kungcono ke ngoku ndithi okay xa sesibuyile saphinde sahlangana baphinde omete basibuyisele enyanisweni bathi okay sinje sizenza kanje izinto. Le nto indinceda ukuba ndibe nenkululeko ndingabi nalo loyiko namaxesha endishelisha phakathi kwabazalwane abahlangana nabo bambalwa ndibe ndisithi ukuba ndiphume ecaleni kuzoba khona umhlangano once ngenyanga apho bazophinde babuyisele kule ndlela befamba senza ngayo ezinto. So indinika inkululeko lo linenza ndikhululeke kuba uthi uPawulos kuTimothy bakhalimele abaphikayo unethemba lokuba uThixo uzobapha inguquko eyakubasa ekwazini inyaniso ukuze bakhululwe esibatheni apho uSathane ababambisele khona ukuze basebenze intando yakhe. Ukumbona umuntu esesibatheni ebanjwe uSathane amenze intando yakhe konke lo nto uyayenza le nto ukhathazeke ukuthi umvumelelana uSathane enze le nto kuwe okanye ngawe. Uyibone loo nto le uyivumelelana uthe le nto uzobuza lo mbuzo le nto uyivumele yenzeke ngokuvuma kwakhe. Le nto noYakobe athi sesixelele ukuba kukhona ubulumko obubedimoni obungasuki kuThixo bubo bubenza isiphithiphithi asogqiba atsho ukuba kukhona isisombululo silula kulona athi mchaseni uSathane wonibaleka nimthobelena uThixo. So uyenza belula nguSathane lokwenza uSathane usenayo indlela yokufikelela kuwe aku-influence akwenzisa izinto futhi angaza kugulise nokugulisa angaza yenze le nto. Kodwa xa ngaba kuzolawula kuye kuhla i-influence nokulawula kaThixo kuwe komoya kaThixo. Xa kusehla ukulawula komoya kaThixo kwanda kulawula kwamadimoni iza kuwenzela isithukuthezi nokugula uzibone ukubonde ungakwazi ukwenza into right. Kanti ke uThixo ufuna sibe ngabakhululekileyo ukuze sikwazi ukumkhonza. Okay, ngoku le nto ndithi ke ngoku kufuneka sihlale sivuselelana ukuze uThixo ngezi zinto ngale mbewu sityalwa yona uThixo asebenze inkululeko kuba uthi uThixo iBhayibhile ithetha kanje ithi ezi ndaba zomnqamlezo zingamandla kaThixo wokusindisa kwabakholwayo. Kucaciba ilizwi lona lingamandla kaThixo wokusindisa. Ndiyayiqaphela ikenzeke into yokufumanisa abantu abasahambi ngokwelizwi likaThixo bahamba ngokubona kwabo uba izinto efamba zihamba kanjani. Bayatshabalala ke ngoku kanti ilizwi likaThixo lona lingamandla kaThixo asindisa ngayo. Le nto ndithi xa sihlangana funeka kumane kutyalwa le mbewu le uThixo athi ingamandla wakhe okusindisa lazosebenzisa yona ukusisindisa ukusikhulula kwezinto sibopheke kuzo. Ndiyafuna bazalwana sisenze into nje encinci ezosisa entweni. Okay, ndizonixelela ngoku into ethethwa ngumthetho nize niyenze yona. Amen. Uthi umthetho phakamisani izandla zenu zazise kunene. Uthi ke ngoku umthetho phakamisani nesasekunene. Siyeke. Bazalwane, ziphi izandla zenu?
asaphakama umthetho uthe kuniphakamisa izandla zenu nive umthetho loninzi ukuzibisa izandla zenu izizwa nive ngaba umthetho wona uthe phakamisa izandla zenu kanguphinde usho umthetho bazihlise nandle amen bekukhona ilizwi ebelinicelela into ethethwa ngumthetho bayenzeni nayenza nithobele kabini umthetho naphakamisa lasesokunene naphakamisa lasekhohlo kwafika elinye ilizwe elingangumthetho lathi lona ithobani izandla zenu nalithobela nalo lo lizwe maphuma emthethweni bazalwane ikhona nelinye ilizwe elizoqhubeleka lithethe likususe kulento uyazi umthetho uthe phamzani zakwanele umthetho kanguthi basithobe izandla zakho kodwa likhona ilizwe lithethe wenze ngokuthobela nabantu kulula bazalwane ukuba siphume kulento besiyazi senze enye ile nto ndithi ngifuna sihlale simane sivuselana sibuyiselana kwe-straight eqaphela ivoice lesibini akuyiyo lekathe iza nenye into nayo uhambe ngayo ikuse kulo direction kusakuyo ikutshabalalise lesemthatha funeka siqaphele uba siyayigcina lento besive yona senze yona kube khona impazamo kule nto yezinto obuzive kuqala ukuyivela ngoma leyo khumbula into ozivela sekuqaleni kube khona ukubhideka ngokubhezelelweni kweviyo eqaleni amaSirai amaJuda uJeremaya uyawavuselela ngendlela zikaThixo uzoyikhumbula kwesa story apho ithi bahamba baye-Egypt apho bethe bangayikhona wafika wembela like egeyithini ngokwelizwi likaThixo wathi ukumkani ubukalekisana lona imbaleka uzozonilawula nalapha kuba uzophatha nalapha e-Egypt zange bakwazi bafuna uguquka bayamkela intshumayelo yakhe bathi yena uyabalahlekisa ubazisela into entsha kodwa uJeremaya bomprofeti umshumayeli babuyisela enyanisweni ebesoloko benayo abawileyo basuka kuyo ngoxa siza nayo sibe yantsha kuyo so kube khona impazamo ngokubhekisela kulento yokuthiwa izinto kuzive eqaleni fumanisa yonke into ubive eqaleni uthi okay ngabona kanti awubamba awuyivanga nokuyiva kwayo noyiqina xa kusiza enye into ufumanisa yeyona nto inyani leyo ufamba uyivile uthi wena uzuyamkela kuba into efikayo funeka sazi abantu kuthethwa ngento oyiva seqaleni bayibona hayi eBhayibhelini eBhayibhelini kuthethwa abantu babeve inyaniso yokuba uYesu weza ukuze sisindiswe ngenxa yakhe wafela izono zethu waphinde wavuka ngoku uyabalumkisa abantu baxelele lo nyaniso ukuthi ningasuki kule ningamkeli intshumayelo entsha intshumayelo entsha yile imenza uYesu Kristu bengathi zangasifela izono zethu le ithi kufuna naluswe kuze nisindiswe nasilumkele lo kuba enye into izosawunda ngathi bubulumko kuba ibiza ibodily discipline enzima ibiza ukuziqoba okukhulu ibonakale ngathi bubulumko isawunde ngathi bubulumko ukuze ithi enye into ibe iyinyani bubulumko kuba ingabizi ibodily discipline enzima kuthiwe intshumayelo entsha funeka siyazi intshumayelo entsha bayibona leyo wayibalumkisa ngayo yintoni intshumayelo entsha so ke kungenzeka thina sivuselelane ngezinto ezingalilo nelizwe endaweni esihlala kuzo ufumanisa abantu abasijoyina mva abancedakala kufuneka ke ngoxa sesifike apha sibanekele kule nto sasiyivile ekungenzeka mhlawumbe siwile kuyo thina saphuma kuyo bave lona ilizwi likaThixo lingamandla kaThixo wokusindisa bakhululeke nyhani basindiswe besivuselelana endaweni esihlala kuzo sivuselelana kodwa xa sifika apho uMr ecacisa icebo noMr ecacisa icebo kuba ngathi yinto entsha uyibona ba sibhalele izinto ukuze kutheni ibe nomdlela nathi ngaloo ndlela nokuba nomdlela noba bathi nasinomdlela naye so ukuba ke samamela ezi zinto siyakutyhilakalelwa ngulo mbono bawunikwe ukuze sisebenzisane nawo kuzophumelela okay
Ndifuna siye entweni ke emva kwayo yonke lento siyithekile. Uzukhumbela umzekelo womthetho nelizwi lesibini. Masijonge ke ngokweBhayibhileni kwintshumayeli. Tshumayeli chapter 7. Sifunda verse 16. Tshumayeli chapter 7 verse 16. Musa ukuba lilungisa ngokukhulu. Ungabi sisilumko ngokugqithisileyo. Yini na ukuba uziphanzise? Okay, ithini? Musa ukuba lilungisa ngokukhulu. Ungabi sisilumko ngokugqithisileyo. Yini na ukuba uziphanzise? Okay. So ngoku 17. Verse 17. Uthi suba sisilumko ngokutheni? Ngokugqithisileyo. Kaqhubeka kwifoni. Suba sisilumko ngokugqithisileyo. Musa ukuba lilungisa ngokukhulu. Ungabi sisilumko ngokugqithisileyo. So kuba Musa ukuba lilungisa ngokukhulu. Ungabi sisilumko ngokugqithisileyo. Uyayibona lo extreme uthi avoid le. Kukhona indawo fanele ube kuyo. Kodwa kuzosoloko kukhona la voice ifuna ukutsala ibusekula extreme. Mamela ukuqhubele kuba uthini ubhekisele kuba kuzokwenzeka. Yini na ukuba uziphanzise? Yini na ukuba uzitshabalalise? La voice izele kuzokutshabalalisa ikustretch ikuse apho ungakwaziyo ukuya khona ngawakho amandla. Uyesu ke usibiza uthi masibuye kulo extreme kulo. Uthi velanisa apha kumndini ukuphumla. Ikwayile into exactly bekuthethwa yona izolo. Ezazinto ezicaciswa izolo zizinto esitsho ezisibonisayo bathi nasileqa izinto ezingamampunge angelo yami. Izinto ezikusukelana nomoya ezidinisa athi ngazo imisebenzi ekhokelela kufeni. Yabona into yokuzama ukuzenzela abantu izinto unokubona. Uzama ukwenelisa abantu. Uthi kusukelana nomoya uzoba kumpumelelo kulona. Sozowafumana kwaleliseka kulona. Ukulungisa ngokukhulu. Uthi siyenza lokho. Uthi uba wenza lokho uyazitshabalalisa. Kukhona iline phakathi. Kumeleka siba ithini extreme. Verse 17. Musa ukuba ngongendawo ngokukhulu. Ungazenzi isidenge. Yini na ukuba ufe lingekabi ixesha lakho. Masingabi ukulungile. Asiqala. Sokuba ngolungisayo. Musa ukuba ngongendawo ngokukhulu. Ungabe sisilumko ngokugqithisileyo.
Utheni uzitshabalalisa? Utheni uziphanzisa? Uthi kodwa suba sidenge ube ngokwendawo ngokugqithiseleyo. Kutheni lento ufuneka ufe ngaphambi bakho kube ixesha lakho? Ayibona le extreme yesibini la seriousness leyo ukugqwethela uba abantu beluhleletyweni. Uthi zonke izinto zilungile uzenze njengehakho izinto. Ube ne-appetite zehakho. Uthi yonke loo nto le iza kubulala before kube ixesha lakho. Kutheni lo funeka ukhawuleze ufe? Uthi ibaleke nalo extreme ayilunganga. Uthi kodwa nale yokulungisa ngokugqithiseleyo ibaleke nale. Kuba nalapho uyaziphanzisa. Uziphanzisa kanjani? Kuthiwe izolo sungaxhalaba ngengomso, suxhalelana. Uthi ngokuxhala kwakho ungengeza nto na ebomini bakho. Mamela ixhala lokwenzela nto lokwenza ugule kalapha emzimbeni ungaphumelelisi nanye. Into kubona umuntu onexhala lezinto ezininzi efuneka aziphumelelise ngosuku olunye. Uyaphela losuku engaqalanga neyi-1. Kuthi suyenza ke loo. Suxhalaba kanganto wena. Liyeke ingomso lixhalele into zakho. Wena ufuna tani ukumkani bamazulu. Kucacile uba uyasibiza kula kwasasiphelo kula extreme yokuba lilungisa ngokukhulu ngokuzithathela kuwe izinto. Akukho nto uzoyiphumelela lapha uyaziphanzisa uba wenza lana. Mamela ke le voice izofika yesibini. Seyithethiwe ezi zinto. Neyona nto le-right yokuzenza izinto iza kutsalela lapha. Iyazi uba uzuphumelela nto. Masithi kuwe kuhleli amaxhala. Uthi ke namaxhala obomi aminqa le mbewu ingavelisi isiqhamo. Kungaveli isindiso kuwe. Kungaveli ikholo. Kungaveli ubulungisa obuphuma elukhulweni kuwe. Amaxhala azominqa le mbewu. Uthi ke ngoku wena suyenza lo. Zani kumndilile kukuphuma. Le voice iza kunika ii-versions ezininzi zale nto kuthiwa lusindiso nento elindelwe nguThixo kuwe. Yazi kapha sakhe sahlala mna netimu yam endaweni sizidiskasa izinto. Sasidiskasa kanje izinto. Kwakuye kuthiwe uthatha into uyiphathe kanje. Ukhangela into erongo ngayo. Awukhangela into elungileyo ngayo. Awuyiboni kutheni uyikhangeleni uba uyiboni. Uyayithatha phaa laa nto awuboni into erongo ngayo. Ukhangela into erongo ngayo uyijikajikise. Nqale ke rongo uyiyeke. Abantu bathena xa uthenga inyama emarket suphicotha. Suyenza lo. Kutheni uziphanzisa? Suyenza lo. Yabona la voice iza kutsalela kuloo end. Ifuna ukukuphanzisa. Iyazi uba bekwaxhalaba ngezi zinto. Akuzu le mbewu kuwe ayizuvelisa kholo, ayizuvelisa siqhamo. Uthi kaloku omnye umhlaba wona ubunamethane nameva. Yaminqa le mbewu yangavelisi isiqhamo. Usathane ufuna ukusa kuloo ndawo, laa voice ifuna ukusa kuloo ndawo. Ithi ke ngongathi ithi masibe ngabaphaphileyo sisazi uba yena usathana uzula njengengonyama egqumayo efuna uba nangamqwenga ngokusisulu, ufuna ukutsala kusekula end. Mamela xa uye phana ungaze ube successful. Usathana eyenza ubonakala ngathi uyaphumelela ekuyenzeni loo nto leyo. Usathana econtrol efuna ubeka phaa ukuze asebenzise wena ukuze lo mthwalo ukubeke nakwabanye abantu. Uyazi ube kwayiphumelela la end kuzokwenzeka ntoni? Kuzoba khona impakamo enkulu. Yabona xa uphakamile inyawo zakho azikho emhlabeni. Mamela ke lentloko yakho ayikho ezulwini. Isemkhathini. Usesithubeni. Awuvelani nabanye nenyawo zabo ezisemhlabeni abakwi-trenches. Awukonektanga noThixo ekuphuma kuye kuba umzimba wonke amalungu onke ondleke ngokuxhomekekeka. Uthi ke ngoku inantsi into ezophuma kamasithi usemkhathini wena ndithi uzoba nobulumko kuthiwa ngobo bamadimoni. Buyatshabalalisa. Kutheni kufuneka uziphanzisa? Yile nto ngonzothi kutheni uvumela uSathane enze le nto ngawe? Uzinzo lwento ndithi mna ngalo luzinto ezininzi kodwa ndithi lukwayiyo impiliso nenkululeko. Ukhululekwa ekuleqeni izinto ezikukusukelana nomoya. Ukhululekwe ukuthi kuye suleqa lo wena funa tani ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe ziyeke ezinye izinto. Ezi zinto ukuzileqa zona zawuleqa wena zawukengezelelwa phaa kuwe. Amen.
usinzo lwinkululeko uzama ukwenelisa abantu mfarisi uthi uyaziphanzisa uba wenza lona. So ke ngokusinzo lwento lusikhulula kuzo zinto lusiphilisa ukuze sithi singabakhululekileyo nabaphilisiwe sikwazi ukumkhonza uThixo. Kuba xa ngaba singaphiliswanga singakhululekanga sizawusuke sikhonza uSathana kuphela. Izakwenzeka kanjani lona? Uthi uPawulos zininzi izizathu zokushumayela. Uthi kodwa ndiveka nxa uKhristu kuzo zonke. Uthi abanye bayivakalisa ngeyendenga ngejealousy nge-envy. Yes. Isuka phi loo nto leyo? Isuka ekubeni abantu abakhululekanga kwezi zinto abaphilanga bayagula. Abanye barejectiwe ngabantu bebefamba babamkele abafumananga lento bebe-expectile kwi-relationship ebebekuzo. Lo cry asosililo sisekhona ebomini babo bazovakalisa ngenxa yaso sizathu. uSathane yambuye abaxhaphaza ubafumene belisisisulu. Uthi suyenza loo nto kulo. Kutheni umvumela uSathane akwenze loo? Kutheni uziphanzisa nje kuba nguwe igunya likuwe? Kutheni uziphanzisa? Awubuthi wayiphumelela la end la action leyo kulungisa ngokukhulu. Ubeke wayiphumelela uzawuba proud. Ubeke futhi wazinikela inhliziyo yakho ofunelanga. Ubona abantu abakulanto beyenza nansi into ezokwenzeka kuwe. Ubeke wayifail. Uzoba yenye uzoba umuntu otshwanjwayo oyikayo. Owethuswa nokuhashaza kwamagqaba emithi. Ube ngathi empty ngaphakathi. Uyinto ephaphathekiswa ngumoya. Wena xa kuthethwa ngokubuya kwaYesu uthi wena andikabe ready kwenda kufuna ndizilungisile. Mamela umuntu othi wayibaleka lo end uzoba njani? Xa kuthethwa ngokubuya kwaYesu uzothetha Pawulos ethetha kuTito esithi yena alathemba lithemba elinto eliluyolo athi yiza Nkosi. Kodwa bake walandela la end wayifail uzoba khona ukoyika kuwe. Uthi uYesu inkosi imthambisele uba ndivakalise umhla wenkosi. Umhla wenkosi ubonwa ngendlela ezimbini ngabantu kuba abantu bazihlobo ezimbini. Kwabanye abantu umhla wenkosi ungumlilo ukutsha kwabandla kuchasene nothini. Kwabanye abantu umhla wenkosi uluvuyo kuba bebelinde wona kuba indlela le nemihla yona le yokulawula kwesono nezinye izinto nobubi emhlabeni imbi kubo bebelindele kuThixo bona. Kodwa kubo umhla wenkosi uluvuyo ababalinde umgwebo kaThixo nobulungisa bukaThixo. Kodwa ebantwini abakwenye into umhla wenkosi uyinto eyoyikekayo. Masithi ke ngoku umuntu uye kwelacala wazazi uba ndifeyilile bendizama ukulungisa nokwamkeleka kuThixo ngokwami ukulungisa. Naw ndifeyilile ndiyawoyika umhla wenkosi. Awuselovuyo kulo. Uthi kutheni ufuna ukuziphanzisa? Utheni ufuna uvumela uSathane akusebenzisa kutshabalalisa? Uyaphanza kaloku ngoku awusahambi ngokwale purpose Thixo benayo ngawo. Ufana la mntu kuthiwa ungene esihokweni enameso wakhe kwe-2. Amehlo akho yi-2. Uthi buya kulaa ndawo ndiza kunike uthe ukuphumla. Okay, uthi ke ngoku yintoni ezosinceda kule nto? Asifunde ngolo verse 11. Verse 18. Kulungile ukuba ubambelele kule nto nakuleya. Ungasiphumzi isandla sakho. Ngokuba owoyika uThixo uphumelela kuzo zonke ziphela. Okay. Suka kule nto yokulaqaza uba yintoni ufuna ku-avoide yona nayo yonke loo nto nangoku kukhona into ofuna sizi-avoidiwe. Uthi kodwa ikhona indlela enempumelelo. Ungaze ungaphumeleli ekwenzeni loo nto. Nangoku ilungile ukubona into elungile kodwa encedile. Umzekelo ndikhangela kuqhamla into erongo kuyo. Yintoni erongo ngayo? Ndikhangela into efuneka ndiyichasile kuphela.
uthi yeke loo nto leyo awuzuba nampumelelo ekuyenzeni loo nto. Uthi nantsi into ezophumelelisa umuntu owoyika uThixo nguye yedwa ozophumelela kuloo. Okay, ithi kule version, pay attention to these instructions, for anyone who fears God will avoid both extremes. Wena bambelela kuwo umyalelo. Umuntu owoyika uThixo nguye ozoba nempumelelo ekuavoideni ezi extremes. Andifuna ukuavoid ezi extremes, akufunekanga ube lilungisa ngokukhulu. Uziphanzise. Kungefunekanga uba ube yi-full. Ube ngongendawo ngokugqithisileyo kuba uzawufa ngaphambi kwexesha lakho. Andifuna ukubaleka ezo nto zombini, awuzukwazi ngokwakho. Awuzukwazi. Umuntu ozophumelela ekuyenzeni lolo ngumuntu owoyika uThixo qha. Ubuyela mna ndithi umoya ingcwele kuphela ukwazi ukwenza izinto ukuthi nguye ngamandla. Umuntu owoyika uThixo kuphela, vele woyika uThixo ka uthi ukoyika abantu kusisibambiso. Yabona ngokuba ubophekile kuba wena uyenzela abantu uwoyika abantu. Uthi nosuyenza lona ngabani ananisa benze ezo zinto. Kuthiwe ke uba umuntu uyenzela amehlo abantu uThixo ususa amehlo wakhe kuloo. Uthi ke ngoku wena impumelelo iza ngoba wena uvele woyike uThixo ulindele uba into yakho yenzela amehlo kathi ungayenzela amehlo abantu. Ndithi masicingele le voice le iyawusoloko ikhona. Uthi izilimo zona zohlala zikhona. Singathathi ngokuba ayi-exist ayi. Uthi phaphani nisazi uSathane ureal kuyinto ekhona uzula njengengonyama eqhuma efuna uba nazo umxhaphaza. Okay? Ekuzameni kwethu uavoid ukubaleka izinto zokuba singafuni ukulungisa ngokukhulu sizibulala. Singafuni futhi uba abangendawo ngokukhulu. Uzobe uSathane esitsalela kuzo zombili ezindawo. Mandenze umzekelo. Esikoleni ngakho intitshala yethu eyilungisa umhlaba erong but engathanda ukusebenzisa uswazi. Yayithanda umbamba imbesha apha edeskeni ngentloko leya ngale ndawo. Umfana ngihlele emva zidla ngoba ngathi isithimba sinele sidala emva singothosanyana. Ihleli phaya aye kuye lo titshala ayifunde le nto iyenzile yabo erong. Ngoku ufuna ukuyenza njengabanye ngoba ndithayimile ayizikwenze lapha kubo. Athi ayibamba iqinishe ingafuni ukuya phambili. Ayithi iqine nyani ingafuni ukuya phambili right about iye phambili. Ibethe kanje kakhulu ke ngoku uthe ndisiya kakhulu le nto beyiqhashela ungayi phambili bingakhathiselanga uba izingayini. Ngoku iya kakhulu ke ngoku wabuya ke ngoku walalela zakuba sitishwa inalele akusekho mandi like itiming iphelile lesihlanu. Siza ngokubaleka ezi extremes andithi uSathane uzositsalela ekulungiseni ngokuqedisheleyo ukuze siphanzise. Xa sisala ukuya kwela cala asitsalele kakhulu kwenye extreme ekuba ebeni ube ngongendawo ngokuqedisheleyo akazufuna ube lapha phakathi kule ndawo uthi bafune kuyo. Andithi awufuni ukuya ngapha, awufuni ukusa ngapha, awufuni eyona nto unayo kuba andifuni ukuya ngapha. Awuyitsho ke ngale bandi ngifuna ngokuya kwela cala kuba le force le apha ndisakho ndifundisa ngapha. Ngokwamandla wami ube ngawo kuba mandifuni ukuya avela athi ndiyeka ndivele ndisiyele phansi sibone sendidlula sendibela cala. Eyibona loo nto. So ke bazalwane ithi le nto into ezosinceda yintoni kukoyika uThixo uthi bambelela kwi-instruction kumyalelo. Uthi ubeke wayenza loo nto uya kuba nempumelelo ngoku uzoba nempumelelo. Masithi ukwezi ndawo zombini awukhululekanga. Ubukwelitala awukhululekanga. Awuzuva babalo mandla kaThixo esebenza ngomini bakho. Noma ungapha usekutshabalaleni akakho nkululeko ubotshiwe. Inkululeko ingokoyika uThixo. Ukoyika umuntu sesibambiso sisirhintyelo sisimele ukoyika umuntu. Umuntu ozoba nempumelelo ngowoyika uThixo. Cawe nje ukuzivela uzokuthetha ngomcawa kodwa ufumanisa ukuthi kuyinto omvundla bona bathi kade mandisho why
Undande bazalwane masiphaphe sisazi uba le voice izawusoloko isilandela ifuna ukusitsalela kwala macala omabili. Eyona nto thina funeka siyenze ukuze sibe nempumelelo avoid lezi actions zethu ukoyika uThixo. Sizayenza kanjani lo? Ngoba sifumana umyalelo kaThixo, simkhoze uThixo ngoba le ndlela ixabisa umyalelo wakhe. Kuba ithi ilizwi likaThixo lingamandla kaThixo wokusindisa. Mamela lo muntu lo aye kula action yokulungisa umgqithisele yambona weekend ngamdithi uzothi ubeke wayiphumelela loo nto abe ngophakamileyo. Uzoyiphumelela kanjani ayiphumelele ngindaba akho mpumelelo loo nto uzomva ethetha uPawulos incwadi yabaseGalatia uba akukho mpumelelo ngokusebenza akho nto uzoyenza. Nansi into ezokwenzeka kuwe. Uzoyiphumelela kanjani ngokuba athathe umthetho kaThixo aphungule kuwo. Mamela ke lofuna ukuya kule esimi yokuba ngendawo ngokukhulu. Uzothi umyalelo kaThixo uzophungula naye sengezo. Aphungule izinto ezikhona engezesithandwa nguwe. Bazoyiphumelela kanjalo yonke lo. Abanokwazi ukuphumelela ngokuthobela umyalelo lo kaThixo. Abazokwazi kuyenza lo. Uthi ke nakuye sibethetha kuloo nto le ethetha kwabo bantu bazama ukulungisa ngokukhulu. Uthetha kubo ngabo abathetha nto. Uthi ophungulayo kulo myalelo kaThixo afundise nabanye ukwenza lo. Kuzothwa ngomncinci kwabalawulwa nguThixo. I-influence kaThixo incinci kakhulu ebomini bakhe. Ulawulo lukaThixo luncinci kakhulu ebomini bakhe lo muntu njalo. Wenze ntoni? Uphungulile umthetho wawususa indawo ezisikayo. Kuvele kuze ke ngokumshumayeli. Yambona umshumayeli? Le nto bendithetha ngayizolo. Kamana lo umshumayeli. Nothi le nto uzibona kwabaseFeso kuthiwa khona umpostile nomprofeti nomvangeli notitsha nontoni. Ethetha into uve kuzive njalo. Engenakhathegori ebethwa macaleni wethu engafuna mntu. Ifike icacise yona ikubonisa into yoba phaa emthethweni kukhona indawo esikayo nehlaba elikhali kakhulu. Bathi hayi mani lo mshumayeli lulahleko umashumayeli bobuxoki abalahleke sibe ntsuku zokugqibela. Kuba akayifuni laa ndawo le isikayo emthethweni, ufuna uba ngathi ayikho uyisusile ukuze abe into engathi iyaphileka. Ube ngathi umthetho yi-instruction manual kube isusiwe laa ndawo isikayo yawundela. Kuve funa umshumayeli ke ngoku afika abonisa uba umthetho unayo nendawo kuthiwa sisiqalekiso kuwo. Nina nithi nina othe into bendinokunceda ngayo kumzali wakhe sengumnikelo ukuthi nithi uyalungisa uthi kodwa kuthiwe umuntu omthethele kuba umzali wakhe makafe ngokufa kukhona nesiqalekiso alicinanga loo ndawo. Ufika ke ngokumshumayeli yena awenza umthetho usike ube bukhali ngaphezulu kwehlala ebukhali mhlangothini elikwazi ukuhlaba lehla umoya nomphefumulo ligwebe ingcingane ezicana zenhliziyo limenze ngomuntu abona uba uThixo yedwa lilungisa. Ube nempumelelo umthetho. Bawenza bayawuthunda umthetho babe nampumelelo. Xa bengenampumelelo babe comfortable kulaa ndawo bakwe bacinga uba siyaphumelela. Afathi hayi nifeyilile nimenzanga umthetho. Awugqiba bathi uyablasphema uyenyelisa ngumlahlekisi semenza ntoni siyambethelela. Hayi ke umuntu ondini, hayi ke uma ozale umuntu ondini oluthabala abantu bonke ngumshumayeli ke lonjalo. Le nto yakhe ukuba umshumayeli menza belithabala abantu bonke kuba kutheni bafuna abantu ukufumana ilizwi likaThixo libabethe bathi iyabalala. Xa efika lo bathi uzama ukusiphuvela kuba le nto ezikwenza masigive up. Ndizama ukuba sifumane umyalelo kaThixo uwenze le nto uyudalele yona usihlabe usenze sikhalele ubabalo lakhe soyike uThixo ukuze sibe nempumelelo ku-avoid nezi actions zombini. Singaxhatshazwa nguSathane. Umyalelo kaThixo uyakhulula. Mr. Smith apha shesha le ncwadi yabase yezenzo powerful.
wathi xa iqala le ncwadi wathi ibandla lingayifundiyo le ncwadi lingayaziyo alizwa ngempumelelo. Okay, kuba laa nto ezaa nto zivezwa phaa kulaa ncwadi kuthethwa ngebandla lingumzekelo esingafundi nto kuwo. Okay, yaqabela xa ukusukela kuchapter 11 intshumayelo phaa yaqhubeleka isithi ubabalo lukaThixo, ubabalo lukaThixo. Ithi uPawulos, andiseqale uPawulos ushumayela ngokusukela kuchapter 11, sekuqale uPawulos ngokushumayela ithi uphele incwadi. Ithi wayehamba evakalisa kwizikhungo evakalisa ubabalo lukaThixo. Ya, ithi wayevakalisa ubabalo lukaThixo. Wazi wathi miste ngokuya ingenanzulu kuzo zinto wasibuyisela kuYohane chapter 1 verse 17. Esixelela into ngobabalo lukaThixo. Kwaba khona ukukhululeka okuninzi kuba ndixela inene kukhona iversions ezininzi zosindiswa apha. But kuba kukhona la voice isoloko ihamba nathi nabe yaqhubeleka ichasa lo. Le nto itshilwa phaa kwezasifundo zifunda kwencwadi ezenzo yaqhubeleka ithetha chasene na and futhi la voice isekhona apha. I-creator enye version ephikisana nalana. Yenza ukuba kube khona abantu abangenabo ubudlelwane nalo mntu besherisha. Bangasherisheli ukhulwini lakhe analo. Bangakwazi ukusebenzisana naye. Athethe into bona bathethe. Ufumanise uba baqhutyela kucaciswa uba abantu bekhona into oyikayo phaa uthetha le voice kuyo ithi yona nje yabona le nto babalo le uzoza ixesha apho izinto zomoshakala kungcono ukhaleze bakhaleze baswele komisi ngokungathi ngoku lo mntu lo mthethe into echaseneyo nale nto ngomisi vele nakho umshumayeli ufana nomntu kutheni umshumayeli ngamnye unikele i-message ukuze aphumelelise umsebenzi othile. Omnye umshumayeli uthi oprofeta mahlale eprofetheni kwakhe tsho kanjani swalo ngokumlinganiselo wokholwa lunikiweyo. Ovuselelayo makahlale ekuvuseleleni kwakhe. Omnye umshumayeli ungumvuseleli, omnye uyaprofeta, omnye wenze enye into ofunza mahlale emfundisweni. Akukho umshumayeli ufana nomnye. Uze ke ngoku wena reject umshumayeli uphethe omnye ovayo kuba ndifuna abe njengala mshumayeli. Zonke ezi zinto ke bazalwane kungabikho mpazamo. Zonke ezi zinto zithethelwa ukuba abantu bancedakala. Azithethelwa komnye umuntu ukuze kuzanye ukuba makamkeleke lo. Okay. Yabona le nto yokuyenzela amehlo abantu ukuze amkeleke abantu ngendlela bekuthethwa ngayo. Ingamenza umshumayeli athi xa ngabe bethe wangamkeleka abuye azoziyaleza ebantwini azicengele. Kodwa ke uYesu Kristu uyasikhulula wena ungayenzela abantu into enzeleni uThixo yonke into. Noba nenza ntoni yenzeleni uThixo. Mamela kumshumayeli othe wayamkela lo nyaniso umuntu wonke phofu okhonza uThixo othe wayamkela lo nyaniso wakhululeka ngenxa yaloo akasazuyenzela abantu noba abantu bathi bamedlisa ukwazi uba abarejekthi mna barejekthi intshumayeli barejektha uThixo. Uthi ukumkani wakwaSirayeli andimthandi umika kuba ushumayela into ezichaseneyo nayo. Uthe ke omnye umkani wakwaJuda wathi akukho umprofeti kaThixo na. Lo mntu lo uthi umprofeti kaThixo akamthandi. Into angayithandi akathandi ilizwi likaThixo. Akukho nto uba ucaphukela umuntu ucaphukela ilizwi likaThixo. Uba ucaphukela ilizwi likaThixo ucaphukela uThixo. So umshumayeli ke umuntu okhonza uThixo oyamkeleyo le nyaniso wakhululeka akazude aziyaleza. Noba umvethela kanjani yazi le nyaniso ngayo akayenzeli yena. Uzama ukukhulula wena ngolongqekanayo. Yena uyayazi uba uThixo uthanda ukumsebenzisa ngohlobo oluthile. Uzolindela izinto ezihambelana nalono neentuthiso ezihambelana nalono. Futhi ke senikwe nobabalo lokwamkela zona sozaziyaleza kuba ukhululiwe kuloo. Amen. Yonke le nto yenzela uba kube khona ubunye phakathi kwethu nempumelelo ezivele sizenza nenkululeko. Okay. Maka sijonge ke ngoku uncwadi yabaGalati ngokubhekisele kule nyaniso.
So chapter 5. Asifunde verse 1. Ncwadi yamaGalati chapter 5 verse 1. Yimani ngoko enkululekweni athe uKristu wasikhululela kuyo. Nize ningabuyi nibanjwe ijoko yokukhoboka. Verse 2. Ithi heading kumelwe kukwahlulwa phakathi koKristu nomthetho. Verse 2. Niyabona mna Pawulos ndithi kuni ukuba nithe naluka uKristu akasayi kuninceda lutho. Amen. Amabelo ndawo. Uthi lo muntu hlalani kule nkululeko uKristu athe wanikhululela. Unikhululele nini? Unikhululele kwintoni uKristu? Unikhulule ekuzameni ukulungisa ngokukhulu. Wanikhulula nasekoneni nasekubeni ngongendawo ngokukhulu. Wanikhulula nawo uKristu niphi nisekoyikeni uThixo. Ekoyikeni uThixo inkululeko. Ukoyika umuntu sisihintyelo. Ekoyikeni uThixo inkululeko uKristu. uKristu unikhululele kulo nkululeko njalo. Uthi ke ngoku Pawulos bethethe hlalani kule nkululeko. Uyithetha emva kwantoni lonto le? Ethetha lo emveni kokuba elungise impazamo eze ngenxa yentshumayelo entsha. Kweli xesha lethu siphila kulo, lanto athi intshumayelo entsha yeyona abantu bathi intshumayelo besinayo kwasekuqaleni. Intshumayelo le yathetha yona le inkululeko bathi yentsha. Le yathi yena inkululeko bathi wona yentsha le. Le grace le intsha. Umzalwa kufuneka uyithethele. Enze lento right. Mana Pawulos bethetha ngentshumayelo entsha uthetha ngomuntu othetha kanjani. Oluchasayo babantu kaThixo athi mamela ke lo muntu wona ngokukhulu. Uthi kwabasebenzi ngokubhekisela kulama. Lo muntu lo angongenda ngokukhulu. Uthi ngaye uyawenyelisa umoya wobabalo. Umoya wobubele bukaThixo akabubuleli. Ucinga uthetha ukuthi okay mandiphile noba kanjani. Uthi ke ngalo wena alungisa ngokukhulu ngaye wenza ntoni? Uthi ngegazi likaYesu Kristu lenza libe inqambi lemhlambileyo sona. Ulenza lingabi yonto yalo uyamlambathisa uKristu. Athi nxethethe ndavele ndakhetha ukungazinto phakathi kwenu ngenguye uKristu ebethelwe inqambi lezulu ukuze ukholo lwenu lube semandleni kaThixo. Uthi futhi kwenye indawo ukuze uKristu unqamlezo kaKristu ungalanjathiswa ungabi into engento yakhe. Uthi ke ngubhekisele kule extreme nina ilizwi likaThixo ngezi extremes ngezithethe zenu niliphanga igunya amandla nilenza libe weak. Ezi zithethe zilenza weak ilizwi likaThixo lingaphili lisebenze libe bukhali ngaphezulu kwexesha likhali nhlangothini lihlabele lihlule umoya nomphefumulo. Ezithethe zinento yokuzithethelela mamela uthini ngomthetho. Uthi uba uthe wadlala into inambuzane guilty nje netyala. Ithi noba busazi nobubungazi guilty kutsho umthetho. Mamela abantu bala bathi bendingazi afinathe. Bawuphula igunya umthetho kaThixo ubashiya kuloo ndawo banento yokuzithethelela. Kanti xa bevume ukuthi umuntu umthetho ndinyetyala yintoni ke elandelayo apho? Kukucela uThixo inceba ndifumane ubabalo ukuze ndamkeleke kuba bendidonile. Andizuzithethela ngoba bendingazi. Ukumva into kuba uyenzele into ethile undimoshile bendingazi. Ayizukuphilisa lona nansi into ezokuphilisa yintoni? Kuba uthi ndicela uxolo. Once athethe athi ngaloo ndlela kuba khona kuwe kumenzela inceba nokumxolela. Osigubungela isona akayiba nampumelelo kodwa osivumayo uyena okwamkela inceba. Ngoku aba bantu bawuphanga igunya umthetho kaThixo kanjani? Ngokuba bathi umthetho sowubahlwaye entweni yabo bayenzayo babe nento yokuzithethelela ngezithethe zabo. Yile nto ngoba bacinga uba bayaphumelela basogqiba babe nempakamo enkulu. Ngoku apha uthi uKristu ke ngoku onikhululile. Yenzani ntoni ke ngoku nini? Hlalani kule nkululeko.
abo bantu bafuna ukubabopha abantu akugqiba baxalisa uba kutheni besithi yenzani ngolaa hlobo niphile ngolaa hlobo uthi bafuna ukuqhayisa ngani. Mamela laa mntu athe wayiphumelela laa nto ngokuba uqhopholo bakhe bokwenza ubekho umthetho kathi kuzonjani uzozedlulela abantu bathi asogqiba abe ngcono ethinisti kunabo asogqiba aqhayise ngawo. Uthi kaloku uThixo ndiyakunenza jealous ngabantu abangalulunga uhlanga. Uthi ndifuneka gama isikhozo kodwa zafumana eli lithi ndiyakunenza jealous ndiyakwenza lo ndiyakulikhweletisa ngabantu abangenangqondo uhlanga abantu abangalulunga uhlanga injonga thi evaporated 100. Naw xa seyisenzeka lo uThixo bababale abantu bazinhlanga izinto bezithengisela aba bantu zangenzeki kubo kuba bengamamkelanga zenzeka kwabo bamamkele uThixo. Kwenzeke lento bezinto bakhweletisa. Xa bekhweleta wenza lo abathi okay masenze le nto simthole ukuthi ucala uyasebenza le nto yakhe benza lona. Cain bulalo Abel benza bazikhathaza inhliziyo zabo bayazityumza bayababulala jealous. Bathi noanaluka suka nesindiswanga. Uthi bayenzele ukuze ethi babe nento abangcono ngayo kunani. Nina nibe ngabantu besibini kule nto yobukumkani bamazulu. Kodwa uthi uYesu uPaulus bethetha naw senilingana kwilevel efanayo nonke phambi koThixo. Ngoba ningamathutha noba ningabethana. Bayenzela lo nto bayenzela ukuze babe nento abangcono ngayo kunani. Uthi ke ulela sesifunde kuyo uthi ubeke nalinge nayamkela into bayithethayo. La voice yabona ifike yila voice ibisoloko ikhona ngensuku zokuphela kaYesu ikuthiwa igama layo ngumchasi Kristu la moya. Nawe ubuzolo kubafale siwayilandela ibandla ulifumane Antioch selisikelele uThixo livuye wafika walityumza inhliziyo. Akayekanga kuzo zonke ezi generations uze kuzofika kwexesha lethu kusekhona lo moya kuba sabe sawuselwa ngento umoya wofika nomoya usaphila kwenye umselwa kwesina. Lo moya isenguwo ela voice isekhona uthi nizilunge nilumlamele uKristu akayekho uninceda nto. Ifuna ubamba lo moya uthi nike uyona ababambe amampunge angento yanto bashiya inceba yakho nabushiya inceba kathi kube yenza la. Amen. Ubeke nalamkela lanto nawushiya inceba kaThixo. Uthi ke apha hlalani kule nkululeko kuba ubeke namkela lento bayithethayo uKristu akayikuninceda akasazuba luncedo kuyo. Uthi ke ngoku uyabonakala ukuba kungakho mntu wamkelela ukuthi ngokuthola umntana uthi kuyabonakala kuba umuntu olilungiswa lubomi ngokukhona. Kuyabonakala baphela kwendlela ekhona. Umuntu ozobona amasi nobusi bubaleka ekanani ngumuntu ohamba ngokholo not umuntu ohamba ngokholo. Kuphela komuntu ozobona amasi nobusi. Uba uhambe ngenye into uzothi kunzima esimizwe. Amen. Kuzoba ukubulalela. Kufuneka uthi xa ethetha uPaulus kwenye indawo bamiselwe nokumiselwa lo nto. Ngenxa babeva. Kufuneka bakhubeke. Bamiselwe kufuneka bafeyile kakhulu baje bafikele kuziqondeni. Bakhale kuThixo befuna inceba. Bafumane nobabalo lokubasiza. Ezi zinto ke bazalwane ndithetha ngentshumayelo lezo la Matthew chapter 6. Ndingabazalwane bebeneni besibheka ayifumane bagoduke nabo imamela. Ndiyazazi bezinye sezishunyayelwe zona azikamanyelwa ukuthi isoka ngoku. Ndiyayazi. Okay, now futhi ayazi. Amen. Ndiyabona ke le nto ingazimanyela. Uqala pha kuverse 1. La chapter lena ile nto kuthiwa yinkululeko kuba nithi nahlala ezifundisweni zami into elizwini lami niyakuyazi inyaniso inyaniso yakho nikhulule yakho nikhululeni ekuzameni kwenelisa abantu. Kuba ukusukelana nomoya igama lalo. Amen. Amen. Niqale ke ngoku nifune uyike uThixo zonke izinto nizenze ngathi nizenza kuyo inkosi.
kuba abantu bona babona kancinci ngokwinxenye kodwa uThixo yena ubona nasemfihlekweni. Iyakusikhulula loo nto kuzo zonke ezo zinto. Umananisi kuthiwa ngubani? Kwakuthengu lo mntu azenza into angayiyo, utsho kanjani solo. Kwabo bathiwa beyiphezulu ngothetha into angayithethiyo. Othetha nento futhi angayenziyo. UmFarisi yena. Andithi ndithetha enye into lena, okay, ndithetha into nanivilane. Okay. UmFarisi yena ngumfundisi womthetho. Ngumntu omkhulu. Ngumntu owaziyo umthetho. Uthi xa ethetha uPawulos ngokubekisele emthethweni bendingumFarisi wabaFarisi. Like bendiwazi kakhulu. Le nto uba ngumFarisi ngumntu omkhulu emthethweni ekwaziyo. Uyabona ke ngokumananisi yena, umananisi. UmFarisi yena ngumntu omkhulu. So ke masazi uba yazi uba le nto yokucinga uba masikhombe umFarisi and everything singaze sizibone singekho kule nto kuthethwa ngayo. Kodwa besamkela le kuthiwa umananisi le ikhona nasesiXhoseni. Ingekho konke phaya eBhayibhileni ubuFarisi. Izawuzaba level yethu. Isincede ntoni? Kutheni abaFarisi sekukhona into yokucinga ngokuba ukuba ngumFarisi ukuthetha into ongayenzi? Kungenxa yoba abaFarisi babehananisi, babengabahananisi. Kodwa not umahananisi ngumFarisi. Kodwa umFarisi yena ngumahananisi. Amen. Isono akungombulo. Umbulo sisono. Ukuze ke ngoku sazi uba nangoku ungekho umntu wazi umthetho kakhulu apha ongangumFarisi, kodwa umahananisi yena ngakhona. Ezi zinto ke bazalwane xa sizamkela sithethe le nto siyithethayo sizawusikhulula entweni. Sizawusikhulula entweni eninzi. Sibe nempumelelo nasekuncedeni abantu ofuna bencedekile bencedwa sithi. Kuba ube ke saqhubeleka nale nto sithethe into sikrasha sibetha ubucawe singabujonganga ukuba singabubona sijonge esipilini. Uzokwenzeka ntoni? Uzoba khona abantu abangqinayo ngenxa yoba kulityala lomzalwane konqeni. Abantwana ke bona bazoba ngamaxhoba waloo nto. Nabantu abafikayo apha enkulweni abazixelela uba ndifuna ukuba yile nto kuthiwa mandibe yiyo, bazongqina kungekho nto kuba bangqina kuba umntu osinjwe unetyala lokonqena. Hambi yonqeni. Ivathele lo mntu suyenza loo nto leyo iyekho. Laa voice ayinkanga izawufumana indlela yokuyithetha. Sekugodukile ungaphandle ungekho apho ungazumqhuba. Kuvathelwe umntu ongangqiniyo ekuthetheni kwethu kwii-conversations zethu. Still ayiphumanga. Ube ke bazalwane sazenza ezi zinto siyakukhululeka entweni eninzi. Ukuze umntu owenza into ayenze kuba eyenza kuyo ingozi engayenzi kuyo. Nokuba yinto lenziwayo. Uthi ke ngoku masihlaleni phi kule nkululeko uKristu asibizele kuyo. Ukuze singaphinde sizibone sekulatyoko yokuzama ukulungisa ngokugqithisela nokwenelisa abantu. Sizidestroy, siziphanzise. Singaphinde mamela xa ngaba yazi uba le nto yokungakweli umgca nokufumana ingeniso ngokubhesele kwezinto uba yenza ntoni? Yenza uba kuthi kuthethwe into eBhayibhileni sive enye into engathethwayo. Kuvele kusithakale le nto kuthethwa yona eBhayibhileni singayiva tu ifihlakala. Umzekelo le ncwadi yamaGalati le. Incwadi eClear ukuba ithetha ngantoni?
even nencwadi yabaseRoma. Ivele xa siyifunda sivele into singekubhaleli uyithethayo. Siqhubeleke sithetha izinto sicinga uba ithethelela thina kule nto siyithethayo. Yenziwe into leyo. Kukhona ubumnyama obenziwa singaboneli okuthethwa yona. Apha abantu abaninzi bayaphozwa into ethethwayo kule ncwadi yamaGalati. Xa esithi hlalani enkululekweni, yazi bacinga ntoni? Bathetha ukuthi sukona ngokukhulu, suba ngongendawo ngokukhulu, beke wangokona uzohlintyelwa sisono, sukuphuma uyokona, susihlale kule nkululeko. Kanti uthetha ini? Uthi ubeke naye kulaa extreme banisalela kuyo, nizaba kwi-bondage, anizuba kwinkululeko. Velani nina nihlale kulena inkululeko. Uthetha loo ngenxa yokuba ngoku singayamkelanga lo nyaniso sicinga uba sithi xa thetha inkululeko kuthetha ukuthi okay yeka isono then ube ngokhululeko ukuze ukwazi uhlala kule nkululeko. Yenza uba siqhubeleke siyenze nini. Bekabe bilungile nale kulungile ukuxela uba ke sukona kuba xa usona wena ulikhoboka lesono sohlala kwinkululekweni ilungile. Kodwa besathatha lelo sayisakulo kuphela le nto bekuthethwe yona asizuvayo saqhubeleka senza yona. Sibatsalela kulaa extreme abantu. Silulamela sithi go gently nela voice sihambelana nayo. So masayivumile lenze ukuthi okay masijonge ngokuba uverse 12 no 13 bathi lo verse 1. Okay masijonge 13 yena. Sinde 12. Verse 13. Verse 13. Iheading inkululeko mayilawulwe luthando. Verse 13. Kuba nina nabizelwa enkululekweni bazalwane. Kodwa ke musani ukuthi ukuyiphatha inkululeko leyo. Nivulele inyama ithuba. Amen. Manisuke ngalo uthando nikhonze. Ikhonzane. Okay. Uthi xa enibiza uThixo nina bazalwane wayenibizela enkululekweni. Wayenganibizeli belini, wayenibizela enkululekweni. Iliyathi ke ngokuhlalani kuyo. Ukuze ningaphinde nibanjwe idyophe ebukhoboko. Uthi ke kodwa le nkululeko le isebenziseni kanjani ngokuba nikhonzana. Yaqaphela uma ibuyela kule line yesibini le ithi ungabi ngongendawo ngokukhulu. Ukungathi okay ndikhululekile akufunekanga ndibe ngolilungisa ngokukhulu ngokugqithiseleyo ndawusitshabalalisa ngokwenza loo nto. Okay ndingenza noba yinto uthi no awukhululelwanga ukwenza loo nto. Kuba ube kwayithanda le nkululeko wayisakuloo nto uzophinde futhi ubotshwe yeyityo esono ke ngoku. Kuba uba ukhonza isono ngoku sesiyinkosi sesikulawula usakwazi ukwenza into elungileyo athi uyakuthetha ngokubhekisele kuloo nto. Uthi isono umntu siyamhlintyela isono. Uthi umntu ubanjiswa yinkanuko yakhe yakumthi hlase imhlintyela. Kabe uba ngole nkanuko seyiqala imbophile ngohlobo loba angakwazi ukuyenza le nto fanele uyayenza. Uthi nona ningayenzi kanjalo ke le nkululeko. Le nkululeko isebenzisene ngolu hlobo nantsi indlela eseyenziwa ngayo uba nikhonzane. Singakhululekanga sizokwazi ukukhonzana. Kuzoba khona ukukhompyutha xa kuphela nokubethana. Kodwa xa ngaba singabakhululekileyo sizawukwazi ukukhonzana sincedane. Umntu efuna ukulungele umntu. Mamela aba bantu bale end abaFarisi babesithi ngokuphula umthetho wesabatha namasibulala zama uprotect ukhusela umthetho. Afike uYesu athi le sabatha le isenzelwe abantu babengenzelwanga yona ukuze kuzama ukugcinwa yona kubulawa abantu. Ayisebenzisi kakuhle. Yona yayisenzelwe abantu makungapheli abantu ngenxa yayo. Ubeke sana kula end sizobona sisenza ndaweni yokukhonza abantu sikhonzana. Sizozama ukubulalana sizama ukugcina ezinto zelezithethe zethu. Njengoba wenziwa loo nto. So ke le nkululeko yokuba masikhonzane. Ukubeke nayamkela la end uKristu akazuba luncedo lana. Nizawuzenza zonke izinto ezilungileyo, the perfection of means and the confusion of ends. Into ethetha ngayo uAlbert Einstein.
sizenze zonke izinto eziperfect kodwa isiphumo singaqinelane nazo, confusion of ends. Utheni ndazila ukudla wena wangaka linge uve. Yabona ukuze udla kulungile. Ubeke nayenza lelo uKristu akaziba uncedo lalo. Siyenzile yonke into besithima sakuhlangene abasisi basiworship kube luvuyo si connect kube right now akuqhubeki into ukhona odlileyo. Ukhona kufuneka kuquke ukhona odlileyo. Kwenye case odlileyo makaguquke ke ngoku. Abantu uyazazi. Kodwa ndithi ukubeke namba ngalahle uKristu akazulinceda lona nathi liza kuya angalinga sabele ahlekise ngemeko zenu. Abanibukeleyo ngaphandle bathi you bunch of hypocrites. Aba bahananisa abantu bangamaKristu bangabanisa ukuphawa umuntu osinzwe nangasinzwanga bayafana. Umila baba. uKristu akasaluncedo lanto kubo. Uthi ndelule isandla sami ebantwini abanentamo ezibukhulu abathande yabo indlela. uKristu akanincedana ababambelele kumampunge angento yanto bashiya inceba yabo. So uthi ungabikho umuntu singavumeli umuntu asiphosanise nomvuzo. Yabona la verse befuna isuse umvuzo nifuna ukusiphanzisa. Singayilulameli nokuba iza kuhlobo la voice. Uthi lento le yokuya kula end ndithi ke mina le nto yokuya kula end babe wayiphumelela uSathane akuvumela wangathi ayiphumelela ngokulithunda ilizwi likaThixo ulenze lingabe sakhohlwayo uzosuka ube ngonempakamo ube sesithubeni kulo ndawo awuconnectananga nayo inhloko ekuphuma kuyo kuba amalungu onke ondliwe ngokuxhomekekelana. Apho uzoba nezithilelo abathi ngazo zezamadimoni athi ubulungu obunjalo bobemveli boba amadimoni boba la voice ke xa kuthiwa boba amadimoni. La voice beke sayilulamela noba ungeyiphi indlela iyakusigcina sibophekile. Kanti uKristu sibizele phi enkululekweni. Kulo nkululeko kulapho sizokwazi ukumkhonza uThixo. Luntoni na usindiso luyinkululeko nempiliso ukuze sithi singabaphilisiwe sikwazi ukumkhonza uThixo. Sijongele inkululeko injani masonke verse 22. Verse 22. Ke sona esomoya isiqhamo luthando, uvulo, uxolo. Ngamba izinto zintathu ezithi masibambe zona zininzi listing kodwa jonge ezoqala zintathu. Uthi luthando, luvulo, noxolo. Xa unazo izinto zontathu zipha kuwe ungokhululekileyo ukuze ezinye ziqhubeleka ilizwi sekukukhonza abantu kuba ukulandayo. Naw kukhona uthando kuwe oluvezwa ngumoya sisiqhamo somoya kuba ithi uThixo ungumoya. Iphinde ithi kwenye ndawo ebukhona imbumoya kaThixo kukhona inkululeko. Naw kulawula umoya kaThixo uthi ke mamelani bambelelani kulamampunge nabe nishiye inceba kaThixo. uKristu akasayi kuninceda ngalo. Umoya kaThixo uhlele kuthi ngokukhona. Uthi ke ngoku lo moya ube uthe wahlala kuthi sahlala pha kuKristu uzovelisa asisiqhamo uthando. Siyakwazi ngokubathanda abazalwane ukuze sikwazi nokubakhonza. Le nkululeko yokuba sikhonzane and le nkululeko iveliswa ngumoya noluthando ke ngoku lusisiqhamo somoya akuso siqhamo sokuzama nokuxhalaba ngezinto. Ilapha zothi ke ngoku masithi uthi apha inhliziyo yakho ikhoyo apho utyebi bakho bukhoyo nemali nenhliziyo yakho ilapha. Ndake ndabona umzekelo njalo umtata othi yena akuhlalwa kwam once umuntu apase ecollege ndiyamkhupha kwam efumene emsebenzi engafumananga uyaphuma kwam. Wenayo imali ngaso salo tata wenayo imali lo tata ingakuthanda imali kakhulu kunabantu. Imali yakhe ke ngoku inhliziyo yakhe pha imali yakhe ayikhuba wena akanayo iability ukuthanda abantu akakwazi. Uthanda imali ngaphezulu kwabantu. Cinga ngokuthi ngabazothi ukhupha abakhabazele uzokwazi ukubamkela abasuka kwezinye izindlu. Akuhlalwa kwam
uthi ke ngoku lo moya kuthi uvelisa isiqhamo esiluthando ngenxa yoba sibathanda abantu sikule nkululeko siyakwazi ukuba sikhonza abantu uthi masikhonzane ngenxa yale nkululeko uthi sivelisa le nto ukuthi uvuyo uvelise uxolo la combination yeyona nkululeko leyo kodwa uba sizama ukwelelisa abantu asizukwazi ubanceda masithi umzekelo ndinokuma phambi kwabantu ndizama ukuba impress abantu ndibenze bandibone into right ngeke ndibancede ngalo kodwa uba ndima ndisithi okay ndizama ukuba influencer not ukuba impress ingazibeka uncedo loo okay so ke uThixo ke ngokufuna ukusikhulula wena ukuba singazenzela abantu uku-impress abantu nosingazenzela amehlo abantu izinto asizenze uThixo ngaloo ndlela ke ngosikhonza uThixo ngokukhonza abantu ngenxa yale nkululeko sinayo yinto yokukhonza uThixo lenkululeko Kaqabela uba lo moya lo ngumoya wokoyika uThixo umoya okwazi nokoyika uThixo besho kanjani ubizayo ngayo ndithi uthi ngumoya wokugorha wobulumko nokwazi umoya wengqondo umoya wokumazi nokumoyika uThixo uthi ke ngoku intshuma yethethethe umuntu ozoba nempumelelo ekuchaseni ezi zinto ngumuntu owoyika uThixo ngumoya kaThixo osenza sikwazi ukoyika uThixo uthi ke lo moya ukwavelisa ukuthanda uvuyo noxolo sithi sinazo ezi zinto sikwazi ukubakhonza abantu azukise uThixo kwezo zinto zonke kodwa ubeke namkela la voice kwalawula yona izaba khona impithizelo akuzubakho umuntu kwazi uya ku-direction yomnye abone intswelo yakhe abe luncedo kuyamsela amkhonza sikhululelwe ukuze sikhonzane thina so ke bazana ithini then ukuba kukhona into athi eBhayibhelini ngumoya wobabalo uthi bamreject umoya wobabalo ethetha kumayephela xa besenza ngokuzithandela besona bengongendawo ngokugqithiseleyo ukwakhona ke nomoya wenye into umoya womchasi Kristu uba ngumchasi uKristu ngumoya womchasi babalo uthetha chaseneyo naye uthi I don't know and I don't want to know I don't care andifuni ukulazi olubabalo andilazi andifuni ukulazi luyinto yaphayisana phandle asilomkelanga ecaweni uThixo ke yena ithi ngaye akananze izitho zandoda ufuna abamoyikayo uThixo nabalinde inceba yakhe ababambelele kumambunga ngento yanto bashiya inceba kaThixo azalwa masiwuchase la moya mchaseno ngendawo nibaleke masifumane ilizwi kaThixo lona lingamandla kaThixo wokusisindisa makasincede uThixo sicinge lezinto zithathwe ngoba ziyimbewu etyalwe ezinhliziyweni zethu azoqhubeleka ngazo esisindisa amen